Ebi byona bigambirwe nyimwebaze aha mukoro gw'okushabira abeegi ba siniya ya kana hamwe n'eya mukaga ah'eishomero erya Shuuku Vocational Secondary School eririkushangwa omuri Kishaabya Shuuku Town Council, disiturikiti ya Sheema ahu obutumwa bwe bushomirwe orikukurira eby'obwegyese ahabwa West Ankole Diocese, Rev. Bernard Mushabe. Abeegi bahabwirwe okwehara okugyendera eryo ngu ahabw'okuba nibaza kuhendera kubi. You people, you can be of great value and that is what God prepared you for. This is the destiny. Aba abantu abarikwenda kubajwanzya kwonka oine focus yaawe nooba waareebire orikumanya oti omu ishomero ahi ndi I have a focus, I have a duty, I have a direction. Caroline Asiimwe, Ori mukuru w'eishomero eri ayongyeire aha iraka ry'omureeberezi nawe yaahiga abeegi okwetantara eby'ensi. Kandi niinyesiga nibaija kukora gye ahabw'okuba tubatebeekaniise, they are ready, they don't lack anything. Abeegi abahaasiriirwe n'emigisha ya Nyamuhanga basiimire omureeberezi. Mwebale munonga particularly niinyenda kusiima Right Rev Johnson owatuyambaho aha mukoro ogu. Eyongyere n'okutiina Ruhanga, ahabw'okuba okutonzya 3:25 nikugira ngu Mukama ni murungi ahari abo boona abakumwesiga. Okwetooroora eihanga ryona, abeegi ba siniya ya kana nibaza kutandika ebigyezo byabo aharw'okubanja rw'esaabiiti egi. Gashakwa Mike Atwakiire.